¿Cómo soñará un ciego de nacimiento? Eso es curioso. ¿En sonidos, quizás? ¿Sabes si ha habido alguna...? Es que yo eso no lo he encontrado. Sí que ¿Si ha habido alguna casos, entrevista? Hay casos reportados de personas que nacen ciegos, pero depende. Claro, la ceguera de dónde viene, ese es el problema. Si viene del ojo o si viene de zonas dañadas del cerebro, porque es diferente. Pero sí que hay casos de pacientes que nacen con trastornos visuales, que me tengo que meter mucho en materia y quiero que no quiero meter la pata y que todo sea accesible para todo el mundo y no hablar de campos que no son mi especialidad, pero sí que se ha visto casos de personas que acaban viendo algún tipo de estímulo visual, activando otras zonas del cerebro que en teoría no son el lóbulo occipital, que te acordarás de eso, que es lo que codifica principalmente la visión. O sea, como que el cerebro es capaz de readaptarse, tío, y es capaz de readaptarse y ponerlo en, como niños que tienen un ictus en área motora pura y acaba desarrollando que solo un lado del cerebro controla el movimiento de los dos cuerpos.